Amaxabiso aphinda-phindiwe kodwa ndiyichithile into uba kwenela ndazi. Akho nto ndingayichithanga kule nto nginyaniso, ndizama into yoba Ndizama uba mayisebenze kudala ngo ndiyizama kodwa iyala. kudala ndizingela iphinde ikubuyise umva ithi hayi phinde uqale kwa awugaqa. Ndiyafuna ukutsho uba kudala ukhona fondini ubuya iqonda uba bekukudala ndiyizama kungasebenzeki yade yandilahla phantsi. Kodwa kakungoku noko ndiyacinga uba ndifikile emhloleni. Xa ndikunika umfanekiso nje wengqondo uzayibona kakuhle. Ndifuna ukunika umfanekiso engqondweni ndikubuyisele emva kule ndawo yoba ngoku yena ndiqala uyifumana le nto ngenyaniso kwakunjani. Xa kungoku umehluko mkhulu phakathi koba yayiyintoni na iyintoni ngoku kodwa yena nto yayincinci endibambile. Qha kukho iinkcukacha endingazange ndizibale kakuhle, le nto ithi 1 in 8 into encinci ebhaliweyo phaa ngu-1 in 8. Kodwa ndiqinisekile ikhona into ayinqwenela kudala kodwa xa ifika ingenzi le nto uyifunayo. Ndinabo ubungqina bento yoba ikhona into wakho wayinqwenela oko waba ngumntu wathi wayifumana kodwa ubungayazi into yoba le ntonga ubuyinqwenela ubomi bakho yile ntonga izawuphinde ikukhethele izinto mawuzenze ngayo. Like it's a round group. It's not a shotgun blast, but it's a round group that's too big. Ukuxela into yoba le ntonga ndandiyithenga ndiyinqwenela ndingumntana kudala ndafuna uba nentonga ndisakhula ndandingaka ndanazo ke ngedamsa. Idamsa ngalo abanye abantu bayakholwa bathi khawuvavanye nazo ezinye izinto ke sibone uba kuzolunga kodwa kandiyazi uba ndizawulawula. Zandiyazi into yoba ndizawulawulwa yintonga ingabi ndim olawula yona ide ibe kanti akukho ndlela yoba ndingathi iyasebenza yiyo ethi izawusebenza olu hlobo. Uba ndifuna isebenza ngolu hlobo ifuna ngalo. Ndiboneni ndilawule kangayinto yoba ibe yiyo etshoyo uba kuzawenzeka njani. Elike ndikhomba kule ndawo nokuba zijikelezele indawo ndiyenela okanye zicukane phezu kwenye nenye oko musukhombe endaweni yefama zonke zingena phaa kuthi sa ndingakwazi uyenza loo nto leyo. Engxaki ke ngoku izalwa xa ibheka phaa emgameni soze ukwazi ubetha nempuku phaa ngaphezulu. Shooting 2 inches at 100, at 300 you're shooting 6 inches. Ixabiso lento ngenyaniso endandiyithenge ngalo lide lafikelele exabisweni lento yoba zingaphi izinto endizithathileyo ndazisebenzisa kule nto ngenyaniso ndizama ulungisana nayo. Akho mali ndingayichithanga kanti yonke le nto la manani onke ndiwasebenzisayo ebezawuthotywa yinto enye uba bendivele ndazinza ndamamela into yoba xa ithi 1 in 8 ithetha ukuthini, yintoni eyifunayo yintoni engayifuniyo. 1 in 8 1 in 8 uthetha ukuthini? Nazo iimbumbulu ezingena ku-1 in 8 qha. Foni nayibuza isandlwane bengqushwa sityiwa ngoobani na ithi qha nazi into ezifunayo. Khona laa nto uba nawe unayo intshisakalo yento yoba akho nto ingena ungenzeki kodwa foni xa ucaba iimpokoto zizawuba namarhambe lekufaka isandla ziyakuluma uzawuboma amandiyitha le nto yenza ndiyibeke phaa ivaleleke. Uba ifuna usebenza ingathi izawuhlala kodwa imile yona ifuna enye ilothe noba kuthenini. Ayifuni enye ilothe. Kudala ndithenga ibhokisi, kudala ndizihlohlela ndizididiyelela, kudala ndisenza Foni isigqibo funeka sithathiwe ndibone into yobana ngaba yintoni efunwayo le nto ndingabe ndinyanzela ngoba kusalungi. Mandithathe isigqibo soba ndibuye umva ndizame uyofunda uba xa isithi intonga 1 in 8 ifune ziphi, ifune ezinzima, ayifuni nenye ekhaphukhaphu ndizame ndayigqiba yenzeke. Foni bendizincama okokugqibela ndafaka u-69 yenyuka ibheki lesilawu ndangasachitheka. Ndafaka u-69 wangena u-69 wasebenza ngolu hlobo ndiqomba tyhini iyathembisa ngoku. Uyabona uba isilawu senyuka ningasibetha ncama nifake niyezityi seva funeka kuthathwa intonga. Ungayityhala ngesifuba wenele xa kuziwa kwezi zinto kodwa uba uzinze uzibuze uba yintoni efunwa yile nto, yintoni into esebenzayo kule nto. Apha funeka into ezawuvuka iphangela isebenze hayi into ezawuhamba idlala kodwa xa kunamhlanje uhambo lwam luhle. Fonini xa kunamhlanje uhambo endiluhambayo luhamba linento ethi abantu abakholwayo baliqela kunabantu abangakholwayo mani kangayinto uba baninzi abantu abathumele izinto zabo ezibangela into yobana ngaba namhlanje ndithi hayi mandizincame into ngenyaniso namhlanje makhe ndiyizame kangangoko. Hayi noko fona abantu xa bekholwa bethumela into zabo nam mandizixhome emeveni ndikhangela umhlolo. Yenzele into funeka yenziwe ke bekukhona ke into bekufamba ndiyazenza ebendisathi thiliza kuba ke besifuna imali engathi ninzana kodwa ndaqonda xa bethumela into zabo ezingaka hayi noko mandizenze idini ndiyenze. Ukwenza ke kuzama ukuba kuthiwa ndiyenza kuba ndisazi uba kuzawulunga uba kukaninzi intsiza apha kodwa uxinzelelo. Ndini lukhona uxinzelelo olufumanayo mani xa kukho umntu okholwayo into oyenzayo kodwa ke ayilo xinzelelo qomba hayi libhalwe phantsi uba bekuthiwe uzuthi qha yilani uba ukhona umntu okholelwa kuwe. Xa ekholwa kumntu funeka uzibambe zitshisa foni ziphole ezandleni. Ngoku funeka uzibambe intonga ngokuqonda uba hayi ndiyabethwa kodwa ndizawuthi nje mandibethwa nje mandiphinde ndiphame ngoba kukho umntu othembele kum uba uqinisekile uba andizuyeka ukulungu nam ke mandizibambe. Kodwa ke nam bendiqomba kakholelwa ntsomi ngoba ndiqonda uba ndiyintsumo ukwa. Seyinto yobana ngaba ngoku mandizazi uba
lo muntu ukholelweyo makayibone nyani uba le nto ebeyikholelwa akukholeli Ntsumi. Nami ndiqinisekile uba ndiyoNtsumi, ibali lam alijikelezi, ndizayigqibelisa le nto noba namhlanje ayenzekanga okanye yenzekile. Kodwa namhlanje ndizawuyenza into yenzeke noba yintoni, umhlola wona kodwa kwawunyukwa nengalo nanini. Yho, fonini, kukho into endiyifunde enzima kodwa ke ndiyabona uba yenzekile. Kulaa nto yokuxhela ezi ntonga zithuleyo sezifakelwe izinto ngaphambili. Ngoku andisakwazi ukuhlala ndikwazi ucinga xa udubula intonga engathulanga. Foni indethuso kondiqonda uba Ngoku kusenzima kule ndawo kanje amadolo sicambuze emanzini, kodwa ndabe ndiqonda into zabantu hayi mazivele kakuhle zingaveli kuthiwa ndimane ndiseduka ndisithi hayi akho nto ilungayo. Kodwa ke isisombululo sikhona. Vile mani uba isisombululo ndinaso mna ngokudalwa ke kuba mandizithathe ezi zinto ndivale indlebe ngoba andikwazi uyinyamezela, ndifuna ukuxoka. Ngoba le nto ngenyani sindidinga ndizolile ndizazi uba ndijonge nale nto ndiyenzayo ndiyenze kakuhle ngokule hlobo ndibawela ngalo. Fonini kufuneka inzondelelo ngokule nto ngenyani sokucaca uba ayilungi okanye iyalungana, kodwa ke ithemba lelo uba qha into ndizawuyenza inyani izawuvela kuyo ayizuvela kum. Umhlolo ufumanekile bhosa ngasemva mhlekazi. Ngoku hayi yonke into iyenze ngedlomvu hayi imincile phezulu endiqonda uba hayi into ngenyani singenile ngoku hayi yenza le nto ndiyifuna kudala ndiyifuna. Le nto kudala ndiyifuna zicukane zonke ngeli hlobo ndifuna ngala ndiyaba ndingayibeka njani. Iminyaka phofu manditsho ngoba ibilandelelana into ngenyani singenze le nto ifunekayo. Kuthiwa hayi into ngenyani zoyintoni namhlanje andiyazi ndizawuthi ndiyibeka phi, kodwa ke nditshintshe izinto ezimbini qha kwabe kanti kuyenza. Hayi funa konto ndingayivuyeliyo ngoba la mahla ndinyuka ibikwa ngamahla ndinyuka bendibuyisela emva ndibhekisa phambili, kodwa kakungoku. Ndivuyela nalaa nto uba ikhe yandithatha yandibuyisa umva indikhumbuzo into yobana ngaba noba ungathi hayi kudala ndizingela iphinde ikubuyisa umva ithi hayi phinde uqale kwa awugaqe ube ngumntana uphinde ume ngenyawo uqinqe. Yonke loo nto leyo indenzisile into ngenyani ndade ndakule ndawo ndisithi ndizawuthi ndiyiyeke ndiyibeke phaa kusebenza uZenani. Bese ndikufuphi kakhulu uba ndithi makusebenza uZenani kuphela uchuku, kodwa xa kungoku ndiyafuna ukuthi uba namhlanje indilungisile into ngenyani ziyade yandibeka kule ndawo ndikuyo ke foni nakho nto ndingayijikelezanga, kodwa xa kunamhlanje ndithi ndiqabele nakulowo mdango. Foni into yoba kubekho abantu ebomini andiyisengeli phantsi loo nto leyo ngoba iyandinceda kakhulu. Ndibulela nje uba kukho abantu abakhoyo elo gcuntswana ninalo likufuphi kum uba sibe sihleli nje kusithi elike kutshona ilanga sineentloko ezibuhlungu sicinga ngale nto uba le nto sizayisombulula njani side sibe kanti siyafika. Ngifuna kuzo zonke iintloko zibuhlungu ayinyanga intloko ebuhlungu endinayo, kodwa noko le iqabele make ndijongane nenye, kodwa eyona nto ndiyibulela nyani yile. Ndibulela nje loo nto ngoba ke yiyo le nto sakhe ngalo eli khasi. Eli khasi alakhiwanga ngoba kuthiwe hayi izinto bezilula, akho nto ibikhe yalula. Ndiqonda noba izinto zaphinda zibe lula kodwa usathane behloko esixekixa kodwa ugqibele thina nangoku ke ndimdala zakhe. Efonini kaSathane uyawuhleli nje ujikeleza uqabela ngapha phinde avele ngapha nanku umphango ungena. Akona Malindi mani, kunjani kuwe? Malindi sikhona ke abazizi izikhona esithanda kwenzeka. zikhona iindaba endizivayo mani ngawe ezindibhidayo. Wesho. Foni ndinayo into endiqomba kwelidinga ndinqwini uyifaka, kodwa ke kunyanzelekile uba ndiyifake hleze kubekho into enokwenza. Le nto ingenzeka umsondo ungaqhawuka phakathi kobhele noba mane evela kweli khasi ndiyazi, kodwa kakuthethwi izinto. Imalungana nale meko uBhele ndidibana naye sezifaka kuyo ndingayazi uba uzifaka phantsi kweziphi imeko esenzela uba makuthini okanye kwathi. Foni ndizibhaqa ngondicima umlilo phakathi naphakathi wento bendinganokubheka. Ndizibhaqa ngondiphakathi foni nentweni into yoba umntu uthathe into ebekufanele angayithathe waqhubela into yoba makuthengiswe. Lo kanye bekufamba liliso ngulo ibekhona ekube mama kuthengiswe lixakwe. Kodwa yena ukhona uliliso, yonke loo nto leyo idibene namafutha ke enqwelo. Ngoku ndiyazibuza uba Bhele ngoku ubungena kule nto yala mafutha khange undibize, kodwa ngoku xa kuthiwa la mafutha emkile uyandifaka ngoku andiyazi uba ndingena njani. Kodwa ndingena kuba ke ndizama ulamla ngoba naye usewangathi akakhathali wase wathutha, kodwa ke nantsi ingxaki. Khale ntuzo kangixelele Homan, esi skipa sakho. Ithini texture yaso? Sona silula siyile nto ndiyifinayo. Umntu ozixeleleyo uba uzawuhamba ngaso ngamandla asizukunika ngxaki sizawuphefumla. Ndingenzi into omqala wam abasho. Apha ku-shipping method bhala i-address yam apha endlini ngosharp. Bezizawube zikaPix i-delivery. Foni intsonyama le ufaka iinkcukacha zakho, kodwa yena ndlela lulu yaye ekhasi ufake le nto uyifunayo emveni koko ke hayi kulula. Ufake iinkcukacha zakho zonke wandule ucofe, emveni koko uthatha apha oyisebenzisayo ngoba ndifuna umntu uzawufaka ikhadi lakhe abathi hayi ikhadi lam ndilifakile, emveni koko waquqa ebuyelela kuhamba imali. Ulinde ke ngoku lo mzuzwana uba zihambe kodwa intsonyama izawuphuma. Ekhaya intsonyama yalapha le apha edingeni. Ezinye kufumanisa uba
zizinto ezazithunyelwe. Umzekelo, zininzi izinto ezikhoyo, kodwa ke mandibulele nje wonke umuntu ovele waqomba makathi kanti xa ekholwa abone uba xa nayo into anayo ayithumela ayinamsebenzi, iyabulela ilali mani ke lo gama linye. Bafone ndiyavuma mna abanye abantu bayakholwa ngoba ke iinto zabo ezininzi abazithumeleyo ndingakhange ndikhuphe nenjani mna. Ziintonga nje zeminqumo ezinto ziphiwe zikhiwe zanikwa. Kodwa ke ukhona umyalezo endizawushiya ekugqibeleni. Ndilidinga xa ndizawuma kule ndawo uba elidinga lisakushiya unqweno into yoba bekufanele uba liyanaba andalinto lifutshane kuneli langomvulo ngoba kuyacaba ngomvulo sisebaninzi ngamandla phaa kuneli langolwesihlanu asikayiqheli incam. Ngoku kuzawufuneka xa sesiqhelile ke ngoku ndilenze lide kodwa kangonza kuphula kule ndawo. Kodwa ke ilali iyabulela manto zakuthi umuntu othethe intsonyama yekhaya wazixela into yoba yena uyakholwa ngaphezu kokukholwa ngoshwama. Uyabona ke noko asinathi asiyiboneli intweni loo nto leyo, asinazi siyisengele phantsi nanini na ngoba uthathe ixesha lakho wahlala wazixeba ngolwesihlanu ngeli xesha awunawubhuzwa lidinga. Ngaphezu koko ke sibulela umuntu oyithathile intsonyama, zonke izinto ngozithunyelwe ziyathungwa. Ndilindele nje uba bahlabele udumo ndiyozithatha ndizithumele ebantwini babo. Efowuni sijonge lidinga elilandelayo, inkabankaba yemali ekufuneka iphumile engathi andizuphinda ndizingele kulo nyaka.